Pajero, ya Allah. Pajero, ya Allah. Jinoe nyang lôn peureulée, ya, kon Pajero, Abiya. Peue cit? Peue kheueh, Abiya, na doa bak droeneuh untuk tapeuleumah até ureuëng inong phon? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Jinoe Abiya teungoh jai that ureuëng. Jinoe teungoh viral ureuëng meudoa, "Ya Allah, Pajero, ya Allah." Tolong, ya Allah. Tolong, ya Allah. Ubit that permintaan kok, masa Pajero? Nyan ka lakée biet-biet ju peusawa, ya Allah. Hah? Ramé ureuëng meudoa, Abiya. "Ya Allah, Pajero, ya Allah. Pajero, ya Allah." Jinoe nyang lôn peureulée, ya, kon Pajero, Abiya. Peue cit? Peue kheueh, Abiya, na doa bak droeneuh untuk tapeuleumah até ureuëng inong phon? Untuk tapeuleumah até ureuëng inong phon. Keu geuteurimong deungon lapang dada dan beugeuseutujui meunyoe tatamah ureuëng inong saboh treuk. Neubantu, Abiya. Na doa nyan jipo. Kujok. Berarti nyoe gohlom paripurna lah. Hanya teuka balée lah. Ureuëng nyoe geulakée doa untuk ureuëng droeneuh beuneuteurimong deungon lapang dada, ureuëng nyoe geuneuk tamah ngon droeneuh. Ngat na ngon neumagun, ngat na ngon neuseumeurha, sidroe sika, sidroe tucu, sidroe rhah breueh, sidroe crôk eungkôt. Berarti bah beuhék teuh keudeh. Beukumah hai keudeh. Nyang doa nyoe bék kujok. Bék. Na doa meunoe dah. Sabeutôi jih kan. Hana panyang that doa nyan. Teuma nyoe meurumpok pribadi-pribadi mantong lah. Ha, insya Allah Taala jeuet taduek that treuk idéh. Ha, hana payah mé-mé bulukat. Ha. Tinggai sagai. Ha, nyang ka teuntée, bismillahirrahmanirrahim. Ha? Ha, mengucap dua kalimat syahadat. Nyoe ka kumulai buka baca-baca bah. Ha? Tapi hana habéh kubi. Hana habéh. Ha, oleh nyan, nyan kon bak lôn, laén bak droeneuh. Kiban, cok jaroe, culok lam ie, puta. Ka? Padum goe taputa? Nyoe peureulée tarekat, nyoe salah puta, pungo awak puta. Ha, nyan keu leubeh meusaboh peurumoh na lé treuk. Ha, oleh nyan, baca lom, ha, culok jaroe sigoe treuk, puta dari sinoe. Oleh nyan, culok jaroe sigoe treuk, rasa bak droe, oleh nyan cok i babah, jok keunoe. Nyan bék ilée dua, peuet. Meunyoe kana dua, mandua geuh, gak mita sapo-sapo beuna peuet. Ilôn kon hana kutéh. Pakon hana téh bak droeneuh lé Abiya? Meunyoe tatamah peurumoh mudah. Tapi nyang ka tateupeue lé geutanyoe, Allah hana geulakée tanggong jaweueb lakoe peubuet desya, hana pernah geulakée tanggong jaweueb bak peurumoh. Tapi meunyoe peurumoh berbuat desya, nyang nan lakoe wajéb bertanggung jawab. Nyang kana nyoe gohlom teuntée ék tatanggong jaweueb, keupeue tajak tamah masalah nyang memang ata nyan gohlom teuntée na jawaban. Neupeutimang nyang kana mantong ilée. Neupeugah hampa. Hana mungken hampa. Sabab di antara 6 juta droe ureuëng Aceh nyang ka neupeuék ateueh peulami hanjeuet laén, nyan nyang paleng paih. Watée nyan. Pakon uroe nyoe ka hana paih? Meunan sit tanyoe ureuëng inong. Pakon hana paih lé lakoe uroe nyoe? Nyan paih neuh hana paih, kareuna droe teuh hana paih. Tapi meunyoe droe teuh paih, peue paih, paih niet dan tujuan, insya Allah Taala aman. Udeb nyoe teunang, bék gadoh tapeubandeng-bandeng. Meunyoe gadoh tangieng peurumoh gob, ataupun tangieng ureuëng laén nyang kon mahram, nyan tawoe rumoh hana galak peurumoh droe, hana lagak lé. Ubat nyang ka lheueh geujok lé Imam Syafi'i ka lheueh kupeugah jameun. Ha, ka jeuet peurumoh nyoe ju ilée, bék ilée tatamah laén. Meunyoe memang tapeugah lé geutanyoe ureuëng agam, tanyoe ureuëng inong, lakoe judo tanyoe hana lagak lé. Ci kurong droe lam kama, sibuleuen sapo, óh lheueh nyan teubiet, bék na ureuëng laén beumeureumpok dua teutôk, tari puhan, ateueng-ateueng taméh-taméh lagak. Ha? Ha, jadi nyan cara Imam Syafi'i jameun neuajari ureuëng nyang beukeuluh keusah deungon masalah nyan. Ha, berarti doa bunoe, "Ya Allah Pajero, ya Allah Pajero," lé ureuëng nyoe hana geulakée Pajero. Geulakée doa dara barô nyang kana, beuleumoh até, beu geubi mita dara barô keudua. Dan idroeneuh cupo nyoe tameudamé-damé. Ureuëng inong jai ka. Meunyoe droeneuh ilong nyang yo ku lagée nyoe lah cupo. Yo lôn, teungoh uroe kiamat, droeneuh geutuntot lé Allah rot kriet. Hareuta hana kriet, tapi droeneuh neupeukriet droeneuh. Lakoe droeneuh han neubi keu gob. Nyang bék na peugah lakoe lôn, seulama mantong sidroe, nyan bak lakoe droe na rôh lakoe gob. Barô nyoe lakoe kamoe watée kana peue neuh, nyan barô hanjeuet tamah lé. Mangkiban cara biya, na meudoa lah bak Allah. Bék rôh geutanyoe ureuëng nyang menzalimi antara sesama wanita. Nyan na sidoa nyan. Kiban cara beu ék tateurimong teuma biya, na doa beu ék neuteurimong. Hana peureulée pih bék na aju. Meunyoe nyan tatanyong han, seubeutôi jih meunoe ku. I ureuëng inong lakoe geuh nyan han ék geupeutimang lé pih. Tapi, icok igoe pih bék. Keu gobnyan bék, keu gob pih bék. Nyan putra nan keu kuéh. Ha, geupeugah lé Teungku Daud, han geubi peugah lé, ya biya nyoe kok masalah, na bék lé neupeumayang, nyan hana paih lé, artinya hana timang lé. Ha, berarti meunoe. Tapeujak ubé-bé aman mantong, tapeujak ubé-bé normal, insya Allah Taala, nyang kana nyoe jadikanlah orang yang sudah ada, itu modal yang paling berharga untuk menuju dalam syurga Allah.